Ta alangtum jongsi nelitum aphan alangtum ahok angho pen chikobirvek alam jongsi kali pu non aphi kachekrong thu pen alangtum nelitum aphan FIR, Tum Bai atum aphan FIR pidet pute nelitum ta lason thakthak ke pini nangpilonglo. Lasi nelitum ta ansose alangtum aphan chesongpo, laso alam abang ke nelitum chesong ansose, nelitum ke phi chirui atum kalilo, labang ke nelitum ansose ame padethe pathepo. Lasi alangtum aphan aphoto ta renredet apot ma, achuki longledet apot ma, tovar suding pateroiredet apot ma. Lasonsi kar-i li putangte to, non abang ke lapu-an angdeng le klem nangji sitame nelitum kengkam chejordetji pu ansi nelitum ahin pen ning aklong pen alamsi kipu. Halabangso. Nelitum non amat ke abangphu chinine dei, ahok alam. Labang ke komat abangphu tong kerapdunne la nelitum chinine, sitame nelitum ahin pen akachini abang ke lake abangphu le chinine sitame dovek labang ke. Athe abang ke pinso mar amen klangdun-etlo ladak ke. Lapu apinso klang-etlo. Sitame pinso aphan ke rat athengno van longlelang. Rat athengno arje paklang longlelang. Amen ke son thakthak a-Robinson do-o tahai. Komane a-Dilip do-o tahai. Komane lapu pu do-o tahai. Seta komat a-Robinson ne, komat a-Dilip ne, komat ne, neli example si kipu dak. Lahenlo arje jo pu rat athengno vanpipedet apotsi alanglitum abang ke laso logot si pardon dunlo. Ansose itum amen klangpo mo, itum arje ta nangklangdet apotlo, mo pen neli pulo mati. Aphoto tar ang-edet apot. Nelitum ke non alanglitum aphan than peme, hala pinso atum chokchedet setame pu jasemet arloso atumsi chokche pusi nelitum jongdam mati. Lasi methangso arlo aphansi nelitum kachebojai. Methangso arlo aphansi kachepare. Apotsi arloso atum akechokche aning kepachirui long setame ame thor thurong le putangte labang ke kachesong ansose ame dethepo nelitum along abang ke. Nelitum ke phi chirui atum kalilo labang ke. Lasi ning dukpik, ning jangjepik pini Karbi Anglong arat aphan lapu-an kapatherak Karbi animsopimar atum la-an an akivi. Komat ke methang ahem asomar, methang a-ok avi aphansi lapuson kachenek abang ke lake nelitum ning dukpik, ning jangjepik. Apotsi laso kachesong abang ke nelitum ke chethe dotik abang ke phi chiruire. Lasonsi nangkokpo, lapuson angdeng anta neli mo pen pulo mati, laso angdeng anta nelitum ke klem nangji te klempo, penap pen masi nelitum klemdetji tan ongte. Non jongsi ingsamselang, laso larlin lone, erlin lone, serlin lone, lahai atum thurthelang. Non ta alangtum laso alo, alangtum lamhoi alo kipi apot, alangtum methangsi angho chikobirvek, ansi alangtum chikrongkrek kanghuhai oi klemlang. Pulote alangtum ko-an ame dethe ma nelitum ta lapu ansose ame detheji. Lapen Karbi akhei atum ta labang ke keme keheno nanglitum ta, Karbi Anglong arat atum ta nangthakdunra nelitum along vang-ot. Penap ke nangliso, pini ke neliso, penap ke nangli penan, pini ke neli penan, penap ke nangli ingjir, pini ke neli ingjir. Lapusonsi nangplangbompo. Lapu alongsi abedunbom le putangte lapusi plangbompo. Apo Karbi arat an, ilitum ahokpet dora, ilitum chepangthir lonang, labang ke nangklemdun non, damnon pini nelitum organization, la nelitum hamphang asong le laso asai angdeng ke kedengchot nangji kali pusi nelitum Karbi Anglong arat aphanta choningri lapen labangso channel pen nelitum choningrisi birta palelo. Oh, athe a-osomar aphan ke nelitum thenglo choklo ahok dei, non ta Karbi Anglong arat aphan setame nanglang noi, nelitum seme dengdetji setame nelitum avi aphik pinchongche, nuku nopak nokek pen rungre setame akecheng ardeplo, achu ijeng jeng ni rot pungpungsi social media video clip pen long tame theklonglo, achu ke longle thaklo prelo. Lapu-an angdeng ke lake Karbi ajutang alongsi nelitum ke chokche, Karbi atum lapu ke la-an ke aron langno ong, a-ot langno ong pu ke patherak angthek si pi. Setame ladak pen alangtum aphan ingkrung ingchai ingsaidet pen aphi setame nelitum lam kemesi thandun, nelitum abaideo ke lam kemesi thandun. Muso atum hala ke nangmenchilo pule nangtum mathanon, ningve pen ke nangmahang chepathek thuminon. Apo nangtum aphan netum ining kejangje ateng te netum non amatsi nangtum aphan thana nangponsi nangbeng damruiji. Setame nangtum hem damoi da, nangpi nangpo along damra, hako ateng amang chedo damoi, chethak damoi. Nangtum hala ke nangmenchilo, ningve pen ke nemahang kethek milo pura nangtum chemathanon, hem damnon da pusi bidai dun peme dak pen netum. Netum ta thek unlonglo, baideo si bidailo, la kadokave alam ke baideo si ningjelo, setame nelitum kadokave rat athengno, halaso ahut social media atum ta dolo, rat atum ta dolo, public atum anta do-etsi, nanglang unprongsi netum lahai alam ke ahem arit thon unvekve tema, voiphit setame api apo aphan ta than birta palesi, hem chedamnon da pu pen det alangtum hem chedam aning kachirui aning chiduksi chiru tekangset, alangtum suhi chemari tekangset, pini pen ke klemklelo, alangtum ateng amangsi netum ta dopo baideo, dothakpo, netum ta Karbi methang a-ok avi chinghonpo pu. La-an ningje tekangdet aning chiduk amekrik lo prupdet aphisi alangtum aningve pen ke nelitum kehonde ke lahelo, phone chikuri pangchenglelo, Komane arleng kethe puta neli amen jong amde seta lason abisar si vangdetlo. Komane kethek kere abang, alangtum along hakhi chobai kechodun abang, alangtum aphan kijuilin abang, laso apotsi latum si bidi sore kepidunsi lahai osomar chichi chacha atum aphan pini FIR alo, baideo aphan amen pen ladak case nangpidetlo. Lasi nelitum ke chinidam. Lasi lapu-an Karbi arat non anta methang kachepavirji aphan matha bomlang ma monit atum. La-an le putangte keme keheno nangbahak non pini pen ke nelitum si akechok aren ma, hala kachoklem vek angho pen apok aling tai pen kaningje abang si kechok aren ma. Alangtum jongsi choklem vek vete adim dak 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 henlo pu ke alangtum chejong thekthedet nangji. Kether kechok pen le latum klemdetlo. O ahoklo netum klemdetlo pule nangchethak seta adim aklong chipu thekthedet nangji apotlo. Lalo. Nelitum la president aphansi, alang president amen aphansi jasemet bang kethom si etlo, setame president amen kejapon abang aphansi alanglitum ke la lamhoi alo dak nangpilonglo. Lapen pidetlo. Athe ke la-an le ingtonlo, amen ke klang-etlo, arje si klangkle chotlo mati di. Amen ke klanglo, arje si klangklelo, lasi la kachinghon amuso bang kethom pusi netum ha so arni ke kepu. Setame pini kachinghon helo, lahai Erlin Serlin Vailo atum aphan netum inghon helo. Lahai atum jongsi aning chirui pen dodampo asonte la pinsomar atum an setame nelitum amen ateng pen a phone number contact anta do-etlo. Lasi lahai atum aphan ta hangpo, la puri non ik atum, nangtum ta non abang ke imuso lo pura chimhon chemanpon ra nanglitum kanghon aning kepachirui noi pusi nelitum pudamji pusi ning ha. Setame laso pulongle aphrang, laso Erlin Serlin ko mama Erlin lo ne, lahai atum abang alangtum aphan kepare ajok laso lamhoi alo anta nangpapiset. Lasi nangklem tame, Erlin tame, Serlin tame, mama Vailo atum ne nangklem tame, latum a-record do, non ta netum along sabut do pame. Komat aphansi kejordam ma, komatsi kejordam cheng ma, kodaksi kepon cheng ma, komarlo so ma, ahem arit nephan vang oi Karbi Anglong arat, ne nangthan unji, ne nangpudunji, labang ke netum ahin pen Women Justice Bokajan District Committee pensi ne kaningjelo, ahem vang oi, ne than unpo. La kejordam vek, kachojor vek, latum anam amui cho vek atum aphan. Lalo. Tumlo, ma netum abaideo aphan lamhoi kepi atum aphan. Lasi netum ta kepilo. Lasi mo pen ta neli pulo. Ansose alangtum jongsi chesong lang pute netum ta chesong nangkokpo labang ke. Keme akam along ke heno pule nangjongdun pulote. Latum ta vang non, nangtum keklem mesenlo, kadokave nangtum a-society mesen nangji pusi bang ta pulo, nangtum mesenlo, setame kecheng ako. Kecheng ako nangtum ta ladak nangthondet pusonte, la-an alam avedetji apotlo baideo pusi bang nangpudun peme, raikom asai atum aphan setame nelitum thang, non amat ke, lapu-an pudam no la. Setame penap penap di kopi tong nangklang lang ne labang nelitum chinide la, ta non nelitum amehang along, nelitum amek angden along nangkaningjedun abang ke lalo, arnisi pen le nangtum lapu nangthonkok. Pusonte la-an alam avedetji mene, itum angbong, pino understanding pu asonsi chethan chepare longji mene pu. Setame netum ta isi ning kethelo, lahai abang kethom Vailo Vaichen atum aphan ning kethelo. Nangtum lapu-an le ington non, ahoklo nangtum kechokche, nangtum methang adai che-en ra, nanghem nangrit dam non, nangmehang chepathek mi non putangdet alangtum ning chiruidet pen hem kedam ke mo pen alangtum lahai pharlep damdedet nangji apotlo. Lalo jo. Mo pen ta pulo mati. Jongsi alangtum jongsi ko-an ame nangpade pathe ma, netum abaideo aphan pasung lang ma. Baideo aphan ko-an pasung angdeng si klem ma, la-an angdenglo nelitum ta kangsai. Jongsi pini penap angbong nangchek pute. Non pini penap angbong jongsi nangpichek pute nelitum ta kaprek atovar seta nelitum ta dampo labang ke.